maroroi vakavuniwai se dua. Ni sa yadra, ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ni sa kidavaki ena Ouch Palagi Show. Mataka tiko ni lotu levu. Yeah. Mataka tiko ni noda veidredrevaki. So nice. Qo noda wase ga ni Ouch Palagi Show. Right. Se na veivanua ni yaco mai kina, se na vanua ni sema voli mai kina. Okay. Loma ni lori veitokei, taxi, na minibus, veiyasai vuravura, valenikuro beka, na kena vakayagataki tiko na katalau. Veikoro vakaviti, na veiyatu yanuyanu, ni sa yadra, ni bula vinaka. Yadra vinaka, yadra vinaka, yadra vinaka, yadra vinaka, tamai yavu, vei kemuni na wekada, vakanuinui vinaka ena siga ni qaravi tavi. Na siga lotu levu nikua. Yadra vinaka Tade. Ei, Tade, yadra re, totoka. Io. Ha? Oi, wanavu. Io. All right. Yadra mada vei ira na sema tu mai na veiyasai vuravura. Ei, ni bula vinaka na sema tu mai vanua tani, raica qo e dua na liku sa mai salusalu. E, vakatoto vei keda. Io. Ko ira ni liku, ira ni salusalu tale. E, liku, liku e salusalu tale ga ko koya. Ihi! E, Lemeki Vukataki. Rasalako, yadra vinaka. Rasalato, yadra vinaka, Tukana Ralulu. Biuta mai na nomu dedication. Se na dua na yatu vosa me vakadewataki. Apakuki Morel, kevaka o sarasara tiko mai na mataka nikua, na nomu dedication biuta mai ke baleta vakayagataki tiko na nomu talevoni. Vei iko. Vei iko, Apakuki Morel, mai England. Lisiana isa push up, push up, push up, push up. Jackson Fiji security, yadra vinaka. Ibrahim Kesemo, yadra vinaka. Sobe, sobe, sobe. Hey! Yadra vinaka na basi ni Raiwaqa na mataka nikua. Yadra vinaka Long John mai Broome, Western Australia. Yadra, yadra. Loma ni basi na baravi. Emani Ratu Lelaki, yadra vinaka. Basi mada mai Tavua, yadra vinaka. E lewe ni Waivisa. Yadra vinaka. Turumi, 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 turumi. Taubale, boy, taubale, taubale, taubale. O Devese tara tiko dua na liku plastic. Me vaka me kava na plastic. Yadra, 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 yadra. Dua nomu like, dua nomu heart. Share-taka na Ouch Palagi Show me lai vakavudre. Alex Rolanda. BSP Bank kei Digicel MyCash. Yadra vinaka vei kemuni na wekada na vakarorogo tiko mai Saweni Lautoka, Pasa kei na vuvale sau Rogers, o Mela ia Tui Tiko Lutu. Alright. Ke vakarorogo tiko Vatuwaqa ena Craig Place ena mataka edai. Vei kemuni na wekada na sara live tiko mai. Yadra vinaka. Ena mataka vinaka nikua baleta qo Suraki Rogone. Come on, beautiful. Dou yadra re. A very good morning, ladies and gentlemen. Those of you who are not tuning in in the live stream, we were dancing our heart out in this particular room. I feel good. I feel you, bro. Yeah. O Kalisto Saumi, o tavale qo mai Makoi. Right. Vaka tale kina vei Mo, vei Ravilewe Mo, sa sema beka tu qo mai Kavika. Yadra vinaka. Ena vu ni teitei. A very good morning, ladies and gentlemen, boys and girls. Those of you tuning in the live stream, All over the world. In America, in Australia, in Germany, in Harmony, in Putney. Ni sa dra ni bula vinaka. In Tinsamani. In Tinsamani. Right. Okay. Qori mai Wainununi. E, vaka mada vei ratou na ilawalawa ni Long John, mai Broome, Western Australia. Io. Qai tukuna ga ni tou sa loloma tale ga ni vei Longbottom. Vakavititaka. Isa, keitou sa loloma. Long John. Io. I Joni Balavu. Keitou sa loloma tiko ni Australia, ka vakabibi tiko vei Titobu Qairaba. O Longbottom. Yadra bula vinaka. Welcome, welcome to, welcome. Titobu Qairaba. Ka vakabibi tiko na vakabula tiko vei ira kece sara na vakaitavi tiko ira ena vuku ni kena marautaki na siga ni sucu nei Queen Elizabeth. Ka na vakayacori tiko mai Lodoni, kemudou kece sara na British Army. Au kila se bera ni caka. Au via lako sara ga. Apakuki Morel. Apakuki Morel and the group, dou sa yadra, dou bula vinaka. Vakayadra tale tiko ga ni Canada, veinanumi tale tiko ga ni vei ira na Nane ni Vuda, Seqaqa kei iratou mai na Waka family. A very good morning to the Waka family in Nadi. Au sa, oi, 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 o se, brother. Kevaka da vakamuri tiko na Waka family out. Qo ratou veitamani mai Canada, ratou sa toki mai Viti. Io, qori. Dua vei rau na cauravou e yaca tiko o Seva. Rau na vakayadra mada ga vei Seva. Isa, Seva. Nane ni Vuda. Nane ni Vuda. Nane ni Vuda. Mai Seqaqa. A very good morning to you, Seva. One of the child of the Waka family. Right, right. Came all the way to Canada, and they are willing to sacrifice themselves to be here in Fiji. A very good morning. Welcome. Okay, au sa na tekivu tiko vei rau na veitacini qo, Seva. Au kila tiko, e kasi tiko vei au na yacana Seva. E taleitaka vakalevu na gunu bua, Seva, ni tabaki toka ena Facebook. Seva loves the coconut tree when it was televised by the FB in the bu to Seva's mouth, Seva's mouth to the foot to the climbing the coconut. Thank you for the drinking the bu in Fiji. E matai tale ga o Seva, se dua vei rau na veitacini qo, okay. E rau matai tale ga na vodo wase. Seva is possible. Hey, yadra vinaka Seva. Okay, right, out. Me kuri tiko na itukutuku ena mataka nikua, e dua na wekadatou e postaka tiko mai, e dua na wekadatou na vasu. Right. Me baleta na macala ni veika eso e yaco vei iratou na lutu ena Vunimaqo mai Lautoka. Io. Ena mua ni macawa sa da vakanananu. Okay. Na italanoa ni kamusu ni tabana ni maqo mai Lautoka, sega ni dua e mavoa, ia ka basu ga na idabedabe e toka ena ruku ni Vunimaqo. Ena kedratou bi na lutu mai. Yes, ladies and gentlemen, to JB707, Mister Arvin Kerela Chan, thank you for buzzing my buzzer. Thank you for buzzing my buzzer. Yeah, the situation about the mango tree of the game on Saturday, Chiefs versus Drua. The boys are well. All right. Yeah, the boys is fine. Okay. Even though the branch has dropped, Yes. But to tell you the truth, no damage, no injury. Only what damage is the seed that is under the mango tree. Okay. Vale, isa, o Sherry vata kei Kelsey Akobe. Yadra. Ratou sema tiko mai, vale toka, ouch, Purini mai Nasese. Hey, ouch, Purini, yadra vinaka Sherry and everybody. Mary. Wa, na, na, okay. Ouch. Mai. Levu era taroga tiko mai, na cava e dara tiko Tamaiyavu. Io. Demesi ena mataka nikua. Ladies and gentlemen, as you can see the live stream, Demesi is wearing a skirt. Yeah. Well, in Vanua Levu, Yeah, this is not a skirt. In Vanua, it's a skirt. Oh, yeah, okay, it's a mega skirt. Okay, yeah, it's a, yeah, okay. In Vanua Levu, it can be a skirt and it can be a garland. Yes. Oi. So when I'm seeing Demesi wearing the skirt like a garland, it's like a sklaran. Yeah. You mix the skirt and the garland, it's skarlan. Garland. Yeah. Okay, John William Tamani. Skarlan. All the way from Virginia, USA. Ni yadra vinaka kemuni. Yeah. All right, ouch. It's a gallon of kerosene. Yeah, okay. It's a gallon of kerosene. Sa tukuna tiko mai o Karua TJ, sa tukuna tiko mai o Karua TJ vei nona dou. Io. Me ni na levu ni ka sa mai rogoca, sa na tu mada ga e loma ni vale macawa dua, me kakua ni curu mai tu. Yes, Karua TJ has heard what LM364 Tamai Buna has mentioned. Yeah. As they will pass each other in the van, they will never talk to each other or never seen each other. Yeah, yeah. Even Karua TJ, when he's in front, LM364 couldn't pass. Yeah. That's the taboo. Yeah. Okay, I want to refer the message to LM364. Yes. Karua TJ will be not available for 1 week driving the van because he couldn't look in your eyes. Yeah, yeah. He couldn't pass your van. Yes. He couldn't even contact your eye. Yeah, yeah, yeah. Because it's the taboo. Cava? It's the taboo. Hey. Okay, qo, vodo tale mada qo. Ai, Demesi. Io. Ni ko kabi mai, io, au na kabi tale ga yani. I want to magnet you. Yeah. Cava, cava? I want to magnet you. Okay, okay, okay. Until. Until what? Until you here. Yeah. Okay. Ouch, qai kuria. Okay. Right. Ni sa tukuna ya, iko ouch, qai vakaotia mai, era na qai kaya ga ni ko yalewa kabikabi. Okay, vakadua tale qo. Demesi, tekivu iko. Yeah. Ni ko na kabi mai, au na kabi tale ga yani. Yeah, okay. Era na qai kaya ga ni ko yalewa kabikabi. A qai vakacavara ouch. Okay. Dua, rua, tolu. When you magnet me, I want to magnet you. So everybody will look at us, yeah, we are magnetized. Yeah! Oh yeah! Oh yeah! Okay, okay. Oh, ouch, yeah. Ouch, vakadua tale qo. Oh. Ouch, vakadua tale qo. Yeah. Na levu ni kusi mai na Amenatave e ceruma cala na wai ni malea. The biggest tongue Ametave. Yeah. Amenatave, yeah. The biggest tongue Amenatave has, yeah, it wipe all the tears coming out from the bowl of fish. Yeah. Toka ga tale na vuvale na, yeah, pamutaki koya ena yasa ni binikana. They were frustrated. They, yeah, were manipulated. Yes, yes. They were inhalated. Good for you. Good for you. Of massaging the back, okay, because he mistackle, yeah, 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 the fish soup in the mouth, yeah, yeah, instead of the mouth. Yeah. Yeah. He breathe in the soup. Na kusi mai na leqa ke o nai. Yeah. Okay, vodo tale, vodo tale, levu sini rogoca vinaka. Okay, vodo tale, ouch, e? Io. Na levu ni kusi mai na Amenatave. Yeah. Ni lesu tu mai na tadovu. Okay. E ceruma cala na wai ni malea. All right. Ratou qai oga tale na nona vuvale, pamutaki koya. Great. Ena yasa ni binikana. The biggest tongue Amenatave has. Oh my God. He swipe all the fish water. But instead of breathing in the water in the mouth, yeah, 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 he breathe in the water in the nose. Oh. The water of the And all the family, yeah, yeah, were just tired, yeah, of massaging the backside of Amenatave. Ni gauna e tadola mai kina na matana. Yeah. E qai matadredredre tale tu. When he open his eyes, yeah, yeah, he keeps on smiling. Okay, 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 okay. Na calidi ni drega e gusu Akeneta, yeah, e vaka ga eda rogoca tiko na cabolo ni dakai mai Iraki. The frequently cracking sound of the bubble gum inside her mouth, yeah, yeah, is just like we are in a war in, yeah, Iraki. Yeah, yeah, yeah. Okay, talanoataka mada na text cala vei rau na veitinani. Yeah, ladies and gentlemen, this is the last time, last sentence. Yeah, yeah. Yeah. We saw a post this morning as, okay, goes like this. Yeah, yeah. Eh? Julum. You know, sometimes we text wrongly to our girlfriends. Right. Yeah. Sometimes we just friends with some friends. I can't stop laughing. And we like to wave. Yeah, yeah. We like to say hi. Right, right, eh? Right. This is a message that goes like this. Yeah. I will read it in Fijian, yeah, yeah, and then I'll try. Okay, okay, au sa na wilika yani qo. Qo, qo na vei message taki. Yadra J, iko cauravou ni vei? Good morning, J. Where you from? Totoka dina o kemuni, loloma tu ga yani vei rau o Nicky Momo. Dau vei ga o nomu sis, ouch, lei. You look delicious. Yes. Send my regards to uncle and auntie. I am. Your sister, yeah, is my backside. Yeah. Okay. Yadra vinaka nana lailai. Io. Au na gone mai Dela Yadua, Burewai mai Ra. Oh. Au na luvei Likini vata kei Salote. O Salote noqu na. O yau meu kaci nana vei iko. And the replies goes like this. Io, io. Bula vinaka, my small mommy. Yes. I am from Dela Yadua, Burewai in Ra. No way. My father is Ilikini and my mother is Salote. Io. Oh my God. I have to call mommy to you. And you know what the text at the bottom said? Oh, sorry, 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 my child. Sorry, my child. Please. Don't tell anyone that I'm said or I'm telling you, you handsome. Oh, yeah. Oh, yeah. This is the story of Epanes Leokavika from Gisborne, New Zealand. So the, ladies and gentlemen, the text goes like that, eh? Yeah, yeah, yeah. Jay, where you from? Yeah. You look handsome. Yeah, yeah. Send my regards to uncle and auntie. Yeah, yeah. So the message replies, yeah, yeah, this boy. Oh, Jay. Yes. This boy. Yeah. Jay. Yeah. Bula vinaka, my mother, a small mother. Yeah, yeah. I'm from Delaiyadua, Burewa in Ra. Oh. My father is Ilikini, your family. Yeah, yeah. And my mother is Salote, your family. Your family, yeah. So I have to call you family tree. Yeah, yeah, yeah. And the reply, and the reply. And the reply said, "Sorry, sorry, sorry, my child, sorry, my child. Don't tell this to anyone." E, mai na mai kelera qere i Toga. Yadra vinaka. Very good morning, ladies and gentlemen. Qo na Viti FM e kamica qai kaci. Thank you. Hey. Ho! Litia de Tora, Burewa, yadra vinaka. Yadra vinaka, yadra vinaka, yadra vinaka. Hey! morning, ladies and gentlemen, boys and girls. Na vakavinavinaka tiko vei kemudou kece sara, Alice Raula. Veiratou na team ni 614 Subrails. Dredre tiko lea na text na lala koya. Lote Vakatawa, yadra. E, Ruby Bola, yadra vinaka, yadra vinaka. Yadra, yadra, yadra. Era Subrails back. Oi. Subrails. O Kelere Kerito, vakavinavinaka tiko vei iratou na timi ni Cakau ni Tabua. Isa. Ena vuku ni qito ena Subrails back. Vakadua. Dou yadra vinaka. Vakadua. Vinaka vakalevu, thank you for tuning in. Vinaka taumada levu. Nanuma, like, heart, share-taka na video qo ena mataka vinaka nikua. Apakuki Morel, yadra vinaka. Sema sara tiko mai Lodoni. E sili na basu ko rau tara tukuri. Vakanuinui vinaka tiko yani vei iko taciqu ena vuku ni qaravi tavi ena siga nikua kei na mataka. Vakanuinui vinaka tiko yani vei iko ena mataka ni sa. I vei? I vei? Keitou kere Bani, Bani Vayaloka. Bani Daradara Yame. Luke, bula vinaka. Doli Asenaca. Nanuma like-taka, heart-taka, share, share, share. Nanuma share, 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 share. E? Me rawa ni keitou veibulugoci tiko yani na veimataka kece sara. Dou vakavinavinaka tiko vei iratou kece sara sponsor ena kena rawa ni tomani toso tiko na noda porokaramu ena siga nikua. Ni ko kabi mai, ni ko kabi mai, au na kabi tale ga yani. Okay, you magnet, I'll magnet you. Nanuma vei kemuni na live stream tiko mai na veiyasai vuravura. Iko rawa ni download-taka na Viti FM, gole na nomu Play Store. Download-taka na Viti FM app. Rawa ni vakarorogo mai ke off na live qo. Iko se na rawa tiko ga ni tune in ena nomuni sala ni kakaburaki ena mataka. Yadra vua na marama ni Kadavu qo, na lailai o Avu, o Lote Vakatawa. Lote Vakatawa, yadra vinaka. Iko tu ga. Alright. Iko rawa ni tinai Debora. Okay. Me yacova na gauna eda na veirogoci domo tale kina mataka ni mataka qo, nomuni itokani Rocks Nabuta, ouch mama. Dua Kurumutu sa vakaraitaka tiko o Jim Tukana, o Demesi me lai vakabunabuna. Oi, bula vinaka kau. E, ni moce ni kalougata. Vakanuinui vinaka, sota yani ni mataka. Ni moce.